ara phākazat thāda, imanglāna Proholi phā. Hello everyone. Ringkaphā salām sādalei, ishi shimkhurwui mathun sāda. Nathumli Bible verse akha hāngngaiye. Luke chapter 21, verse 19. By your patience possess your soul. Nawui malung khanim eina, nawui khāngkathei eina, na manglā ngatangkhuilu, kankhuilu da Bible li hānghaidalei. Thāsāda hikathā kasak atam, khangkaji khangacham atam hili ithum khāngaroksei, seihā kasā eina khāngaroksei, kala seihā sāmingaroksei kaji hi ishi shimkhurna nathum saikorali chokngainei. Stay safe and keep praying. Bye. Bye. Ishi ngarā, ithum ayarli pamda khalei hi, nganāntāpai eina pamda khalei, chonā majinei, chokngarok hairei. Kachungkha ava avāna paisa shapkhuilaga, hokyorlaga, city li ramphei khavai chihoshoknei. Apānawui shimkhurwui kasak kapaili lairik katamli chonmi khavai vang chihoshoknei. Kha aja zimiksho, mili mao kharā eina, chāmrei kharā eina, mi kachungkhawui mirin shaishi ngasak hairei. Ngarān kapai ngarān, shimpharaowui vang, kashak kazāwui vang, ringkhavai vang ngarān ngarān masālaga makharar eina shim hanungphokhairei. Ithum ungkahaibing, ungkida leidakhabing problem sālāk eina, khananglāk eina devastated sāhaida ungkida leidalei. Shimli pamda khaleibing, sheba sāda khaleibing, policy bing, makers bing, nathumli appeal sāngai. Ungrāda khalei ungkahaibing, shim eina, shimli ungkahaibing li empathize sāmilaga khayang sāmilaga, chi arei matheina sāla, lumashanmilaga, da hāngsāngai. Varena somiranu. Ayar ngaleiwui eina unglaga, aja quarantine center li pamda khalei nathumli kachangkhat songaiye. Nathumwui discipline leilāk eina, atam peida quarantine kasā china maram sāda ithumwui coronavirus kazāt hi ithum khalattana ngākshoplākra kajiwui shitkasang kachihān leijaowe. Varewui tuina kahāng thāda ina kaphungli ngashankahai, iwui ngachonkhami kachiwui eina rāni khala da, kha iwui ngachonkhami chi Proho Varivarāwui eina rāye. Ali yanglaga ithum atam peida discipline akha chiwui lungli maintain sākhavai sāse. Kakhaneli doctor, staff, nurse, kala civil society wui kathānabing, police bing nathumlila ringkaphā ningkashi mingaiye. Nathumna kachot kachāng khāngda, aja sāmida khalei saikora chiwui vang ithum nathumli ningkashi kachangkhat miye. Ithumla ngachonda lei, seihā einala ngachonda lei, lan einala ngachonda lei, mangacheease ithum ngarumda kazāt hi ngākshap khavai ithum ot sālākse kaji hi khamine, ningshilāk haire. Ithumwui thotchanli masamphanglākrang kajiya kazāt zakkashi COVID-19 hi ngarar khavai, contain sākhavai da ngathor ngashun ngayā, mangasām mapi mapamla otram ngathāmida khalei nathum saikorali iwui ringkaphā ningkashi phongshokngaiye. Village wui eina haophoklaga cities vāshungda sheba sāmida khalei community volunteers bing, longwui kathānabing, church wui kathānabing, frontline workers bing, kala various individuals tarākhana ngalang tingda thang kachida ngachang kachat khikha maleila zingrotli ngahailaga otram ngathāda khalei saikora hi kachangkhat ningshi kachangkhate, ningyāng kachangkhate. Nathumli thāda aman saklāk eina sheba sāda khalei hi ithumwui thotchanli mamalaiphalungki kajiya aman saklāk kahai otram khangathāne da phaningung ngasakngaiye. Hithāda nathumna ningtonglāk eina lungthumlāk eina sheba kasā atam hili kazāt zakkashina nali kala nawui shimkhurli masāzaranu. Varivarāwui lukhamashan leikashi kala awui mayan nathumwui tungli tāshungmida, nathumwui mirin ringvāki kajili kachangkhat eina mili sheba kasāwui tākhanar khikha maleimane kaji hi nathumwui eina shākhi ngasāda khararchan sāvairanu. Varivarāna nathum katongli somiranu. Saikorali salam khami eina ngasoda tuikhur kahāng chiphunmida lei. Tara kaphong hiwui eina yamshok khavai, Varikhongli zangluda Genesis 7 wui 7 li, Noahwui shimkhurli Varivarāna hāngkahai thāda, aja COVID-19 kazāt hi eina ithum saikora yamshok khavai, kachichā khalattana Varivarāli yamkazang maningla yāpā khavai apong khangatei maleimane. Chiwui vang eina Varivarāli thang kachida ngasunlaga ningsālāk eina pamlāksei. 28 days wui vang quarantine sāda pamda khalei, pamkida khaleiwui alungli khavāt makapen kachungkha leisāra, thai chilala, kachichā khalattana phap katāwui alungli ithum ngarar ngarumlāksei. Church member saikorana nathum saikora vang seihā sāmichingda lei kho kaji hi hāngchiphun khangaina. Nathum saikorali Varena somiranu. Ajawui atam hili shimli zanungda khaleibing nathum saikorali shilāk kahai tui hi hāngchiphunngaiya. A person who can save someone and a person who can help somebody kaji hi mataimeithui kaji akhana da shānkhuida lei. Chieina shimli ramnaobingna ngacheeda khalei chili maungngarumthuihaila, kha ramnaobingwui kachot chili ungkhangthui kahaiya, darkar kasābingli ungkachonthui kahaiya, phaningsang khavai makhalei atam hitharan, ramnaobingna chihān khavaiya mipā chi na ngasālaga shimli ungzanglu da hāngngaiya. Kala na ungkazang eina ramnaobing ringkaphā ngasāhaoranu. Na ramli ungkazang eina, kala nana khamathā otsak sākashok chitheilaga, Vareli ningshida sotmiranu kajili hāngchiphunda lei. Rai hi ithumna yuilākra kaji hi shitkasang lei. Kachiwui vang khala kajiya, Varena ithumli masomida lei. Chingri hairanu. Leikashiya quarantine center li leida khaleiya sonaobing, avā avā, achon amei, apānao, akatuiva ngarā, nathum saikorali ringkaphā salām khami eina ngasoda seihā sāmida lei kho kaji hi hāngchiphunngaiya. Kapi kapam, kashak kazā, khaung khavāli ringkashi kachot kachungkha samphanglala, rangkharā shungda khangarā kahai chiwui vang nathumli ningshingai kala masotmingaiya. Aruila taida khalei atam ithum akha eina akha katom ngarok, phaptāmi ngarokda sheba sāmida khalei, yangsangmida khalei athumlila ningshi theilāk eina mavākapai mavākashung katommi ngarok, phaptāmida ithum khokkha sāda won shimui hi yuikhuisa kaji hi hāngngaiya. Kala hithāda phasārinli kachot kachāng mang eina mavaila, manglārinli akha eina akha seihā sāmi ngarok, encourage sāngaroklaga, leikashi mataikasanga, kala na iwui relationship Vareli ngasungkakhuiya atam ngasāsa kaji hi hāngchiphungngaida leiya. Ithum seihā sāmi ngaroksa, kala katommi ngarok. Leikashiyabing, Chennai li pamda khalei Tangkhulnao saikora mathun eina salām mida lei. Aja kazāt kashi COVID-19 hina ithumli ringkashi ringkaphā kachungkha khuirāmida lei. Makahatlākla Varena kaphāmang sāya, kaphā shoklākra. Kha ithumna positive sāda or negative sāda response sāli khala kajiwui tungli kachungkhala leiya. Government, churches, longnao, khu, shimkhur, kala individual zangserlaga ithum saikora ngararumda lei. Aja ayarwui eina ungda khalei naobingna shimli pamda khaleibingli yangkatāwui, kala shimli pamda khaleibingna ayarwui eina ungda khaleibingli yangkatāwui phenkhangarok kachungkhala leida lei. Kha kakashunga miyur chiva compliment sāngaroka, katom ngaroka, khangkā ngaroka, ithum akha eina akha interdependent sāya, ithum akha eina akha darkar sāngaroka. Mili otram khangatha hi Vareli otram khangathana. Kala sāmiman kathei wuklung hili mathākhamei okathuili wuklung katei maleiluimana. Ichāwui wuklungli wanda khalei chi ithumna matuishokna, ithumna otsak eina sākashokna. Aja atam hitharan hili Jishuwui khamathā hotrarik eina wanchitheisa. Jishuna hānga, ithumna okathui ngachina, okathui kahorna. Shalom. Ayar ngaleiwui eina ithumli pharāsangkahai, avāram ngaleili ungzangkahaiya leikashi ngasotnao nathum saikorali welcome home. Nathum kachotla chotlāk haira, kha thāsai chilala atam khuishoklaga, chingri eina kalākashi masamphangngasakla thanungkhamiya Varivarali masotmisa. Varena lumashankhami mangā chieina ithum avāram ngaleili phei ungngai kasanglāka. Shim ungda quarantine center li pamda khalei hi ringphālāk kahai mangasāmda leimara, kachot kachungkha samphangda leira, chiwui vang ithum maringphāmana. Kala mathāhailākla nathum saikorawui vang shimkhurna, ngasotnaobingna, kala nathumwui church na seihā sāmichingda lei. Nathumwui kachot chili ithumna chotngarumda lei kho kaji mamalaingasakngaimana. Nathumwui kachot yākha makapaisayi chilala, aja yarui saikora nathumli khanang ngarumda khaleina. Chiwui vang nathumli otram ngathāmida khalei, nathumli yangsangmida khalei saikorali ningshisai. Khipāna kānao akhali narlaga pamngaira, kha aja nathumli manarlala khanar thāda room makānshok ngasakla haida lei. Hi nawui mirin, nawui shimkhur, ima yur ngalei kankhui khavai kasālāka. Varivarana khāngkashapwui pangshap nathumli ngarumsangmira. Prohowui kazingraona ali khangacheebingli huingammiya, kala kānshokmiya da Psalmist na Psalm number 34 verse 7 li hāngkahai chithāda, nathum saikorali Prohowui kazingraona huingammida kānshokmi. Atam hitharan leikashiya ramnaobingli tuikhur akhamangla hāngchiphunngaia. Ithum Vareshi kasāda seihā kasā, chumi, pheomi, khangmi, khangarok hili khotlai sāda mirin shongza ngakhuisa. Awunga Solomonna hāngkahai thāda, mamatui phāphā kaji hi thangkhamana kaji hi phaningkhuisa, kala langkaso zangkahai atam tharan maikashi samphanga kaji hi ithum mamalaihaisa. Chiwui vang eina, na ina phāida kasā chili shat makāngasakhaisa. Kala Jishu makazang mirin hiya pukhangapa, kala kakhanangna pemtinghaiya kaji hi phaningkhuida, seihā kasā eina ngasoda, Prohowui khon shāda, ithum mi saikorali leishithei khavaila atam hitharan tamkhuisa. Atam masāng leiluila ithum ara ichicha ramli hanungra, ram ramli ungkazang eina, ithumwui mirin eina ringchitheida, khokkha yangkha kasāla, chingri kahaila, leikashila mataisangranu. Israelnaobingli Varivarana hāngkahai thāda, nathumli raikhai, chamrei, kala kazāt kashina kharom zatra kaji, khikhala jila, nathum iwui tui manganāsangmana kaji tui hi ima Tangkhul yurwui vang mangasā ngasakhaisa. Nathum saikorali Prohowui mai china hormida, nathumwui kazat kakar, kapi kapam saikorali chingri kahai ngasāranu. Prohowui pāngthei kharei china ngākmida, khipākhalila ningkhakatat mirin chi masamphangaranu. Atam kachida nathumwui vang seihā sāmida lei. Ithum saikora hi Khristawui phasā akai avavana. Phasā akai akhana chotkahai tharan saikora chotlummei. Phasā akai akhana khayā kākahai tharan katongana kānlummei kaji hi ithum chi rimeikapta ithum phaptāngasakngaiya. Chiwui vang eina aja ithum quarantine center li ungzangda khaleiya ichinā ngarābing nathum saikorali ina saklāk eina pokhangaiva, nathumna chotda khalei, khanangda khalei kayākha ithum shimli pamda khaleibingna chotda lei kho, khanangda lei kho. Nathumli zakmai theiching machisailala, ithumwui kashap eina churches bing relief nao teomeikhamangla chihomida lei. Ngathor ngazin nathumwui vang seihā sāmichingda leiya. Ara, ina practical sālāk eina nathumli saklāk eina pokhangai akhava, hili, hiwui gate hili, kala rākhanuwui gate hili, ngathor ngazin police security bing pamchingda leiya. Ithum avavana, hili ungpamda khalei ithum avavana discipline leimeihaosi kaja, responsible sāmeihaosi kaja, nali ili police na khamkhavai, police na yangsangkhavai vang thao maleilākmana. Kha ithum hili ungpamda khaleibing hinala, ithumwui sāran chi makasāwui vang eina police bingna ni chi sālu, chi masālu da hāngda khalei hi, miyanli phālāk eina matheimana. Chiwui vang eina ithum ungzangli saikora nawui vang phaninglaga, nawui shimkhur vang phaninglaga, kala nathumna ungzangda khalei country vang phaninglaga, responsible sāmeida iwui otsak hi eina, iwui tui matui hi eina, iwui discipline hi eina, mi kachungkhali kankhuipaiya, kala mi kachungkhali khamahā sāpai kho kaji hi ningli saklāk eina khuilaga ungzangmiserlu. Nathum saikora shim tacham taram eina ungphungserranu, Varena somiranu. Leikashiya ayarwui eina ungda khalei ngasotnaobing, ithum ayarli maram kachungkha eina chotngarok haira. Hili unglagala, pleasant sāmeithui kaji atam mangasāsālapai. Kha chithāsai chilala Varena ithumli thanungmi kahai vang rimeithuida ningshi mingaiya. Kakhaneli, hili kathānawui eina volunteers tāshungda tuntun sansan mapi mapamkhuila ithum vang otram ngathāmilaga sheba sāmida khalei athumbingli ithum ningkashi mitheisa. Kala athumna retmi kahai SOP protocols ithum mathālāk eina maintain sāsa, athumli cooperate sāsa, quarantine ringphālāk eina kupsangsa kaji chi hāngngai. Kakathumali, ithum atam shichin theisa. Kaikhava thangmeilāk eina, mashunglāk eina machuklaga lairik pākhavai, kachiwui talent, skill kala interest alung chili apong ngateiteida up to date sākhavaila ngarānlaga zatda leira. Kaikhana maphaningkhuisai chilala smartphone, tablet, laptop ithumwui pāngli leida lei. Ithum chi shichinlaga, ithum khalatta up to date sālaga, atam hi productive sālāk kahai atam sāda shichinkhuisa kaji chi hāngngai. Khamatiyali kala khanaowa sāda, Vareshi akha sāda ithum Vareli ngasunlaga kharing hi important sāmeithui kaji akhana. Chieina ithum church wui facilities kala khongnai worship wui facilities maleithura. Kha thāsālala Varewui tui chili ngavapta, kala seihā kasā mamalaila ithum Vareli ngasunlaga ringsa kaji chi hāngngai. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja okathuili khipākhana maningkachāng kazāt ngayaoda khalei hina ithumwui ramlila, kala nathum saikora matailāk eina ayarwui eina ungrāda khaleibing, kala ungda khaleibing, nathum saikoralila kachungkha kachot kachāng samphangngairara. Nathumna kasik kasā, ringkashi kachungkha khānglaga leida khalei chi ithumla ngashanvāda theiya. Kha akha theingasak khangaina, ramli leida khaleiya yur kathānabing, longnao, tangwui kathānabing, MLA bing, church wui kathānabing saikorana ngarumserlaga ot yang eina kasā eina ngasoda, nathumli kathāda sākha samphangkhuida, chingri ringphālāk eina ngasāmkhui kapai apamla ngarānmiserda lei. Kachot kachungkhawui lungli akhamang hāngkhangaina, nathumwui pheokhami kala leishikhami chi leingasakngailāka. Ithumnala nathumwui vang seihā sāmida lei. Ningshilāk haira. Leikashiyabing, matailāk eina quarantine sāda khaleibing, ayar eina shim ungrāda khaleibing, kala ajawui kazāt hina rāzāhaida arishangli ngahāda khalei ngasotnaobing, chimang machila, ngathor ngazin ngashun ngayā maphākhuila, mangāli nganinglaga kasik kasā khānglaga otram ngathāda khaleibing saikorali, aja zimiksho Varivarāwui makhangapata tui hi pāchiphunngai. Varivarāwui tui hina nathum saikorawui lungli chingri kahai sangmilākranu kaji hi iwui seihā kasāna. Isaiah chapter 41 wui verse 10 li kapā atam tharan, Varivarāwui tuina tharzari eina ithumli hānghaida lei. Mangacheealu, ina ngasomida lei. Kaphaning masuitālu, kaja i nawui Varena. Ina nali yāngarumsangmira, ina nali ngachonmira. Ina nali iwui khayuiya yāpāng eina kanmira. Hi Varivarāwui tuina. Khanangda khaleibingla, ngacheeda khaleibingla, kaphaning suitā kahaiya ithumbingla Prohona ngasomida lei, kala kanmira jikho. Sheba sāda khalei, otram ngathāmida khalei, leikashi ngasotnaobing saikora, saikoralila Prohona ngachonmida lei kala ana yāngarumsangmira jikho. Awui khayuiya yāpāng eina nali ili kanmira jikho. Awui tui hili ithum saikora shitsangsa, makhangapata Varivarāwui tuina. Amen.